Shalom dan selamat bertemu dalam Bicara Sabda pada petang hari ini. Saya Albert Joseph, berasal dari daerah Papar Sabah, suku Kadazan, sudah berkeluarga dan kami mempunyai seorang anak perempuan. Bersyukur kepada Tuhan, semasa pandemik ini dia dapat meneruskan pengajiannya di Universiti Malaysia Sabah mengambil master degree. Saya dan istri Missionary Malaysia Campus Crusade for Christ. Saya menyertai organisasi ini sejak tahun 1990 sehingga sekarang. Dan pada waktu ini saya bertugas sebagai National SLM Student Lead Movement Team Leader di Student Strategy. Dan pada masa yang sama saya juga bertugas sebagai Sabah Regional Leader untuk Persatuan Pelayanan Kristus Sabah. Misi pribadi saya adalah menolong setiap orang mengalami kasih Tuhan dalam kehidupan mereka, menemukan tujuan Tuhan di dalam pribadi mereka, dan mereka dapat menginspirasikan kepada orang lain. Topik kita pada malam hari ini adalah keluarga dan cabaran pandemik. Sebelum lebih lanjut berbicara mengenai topik ini, saya membaca dalam Yosua 24 ayat 15. Tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Allah kepadanya nenek moyangmu beribadah di seberang sungai Efrat, atau Allah orang Amori yang negerinya kamu diami ini. Tetapi aku dan seisi keluarga aku, kami akan beribadah kepada Tuhan. Komitmen yang ditunjukkan oleh Yosua di sini adalah aku dan seisi keluargaku beribadah hanya kepada Tuhan. Yeremia 29 ayat 11. Sebab aku mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Janji Tuhan adalah rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan. Mazmur 119 ayat 1-2. Berbahagialah orang-orang yang hidupnya tidak bercela, yang hidup menurut Taurat Tuhan. Berbahagialah orang-orang yang memegang peringatan-peringatannya, yang mencari Dia dengan sepenuh hati. Mari kita memegang peringatan-peringatan yang daripada Tuhan, mencari Dia dengan segenap hati kita. Cabaran pandemik Mac 2020 tahun lalu, Malaysia mulai mengalami jangkitan COVID-19 sehingga hari ini. Beberapa bulan yang lalu kita telah divaksin oleh program vaksin kebangsaan atau nasional. Kita melihat program ini telah memperlihatkan penurunan jangkitan dari hari ke hari, dan kerajaan telah mulai memberitahu kita bahwa kita akan masuk ke tahap atau era endemik. Kita tidak mengetahui apa yang berlaku di hadapan, tetapi masa untuk kita untuk terus-menerus percaya, bersandar kepada Tuhan di dalam kehidupan kita dengan cabaran ini. Mari kita melihat kesan daripada pandemik yang sedang kita alami. Secara keseluruhannya, pandemik COVID-19 ini memberikan kesan kepada ekonomi dunia, termasuk ekonomi Malaysia. Pandemik ini sukar dikawal dengan jumlah kes semakin meningkat dari hari ke hari. Kesannya besar terhadap sektor ekonomi, sosial,
kekeluargaan, dan banyak lagi yang mengalami masalah. Kesan yang sangat dekat kepada kita adalah pendidikan, terutamanya sekolah. Institusi pengajian tinggi di seluruh dunia ditutup. Mengapa? Karena menghentikan penyebaran COVID-19 ini. Pengasingan sosial dilaksanakan. Belajar berinteraksi dengan rakan mereka melalui maya. Program pembelajaran dalam talian merupakan pembelajaran yang didasarkan pada teknologi media yang ada sekarang. Pelajaran dihantar secara elektronik dalam bentuk file. Belajar dari jarak jauh menggunakan rangkaian internet dengan media komputer yang ada sekarang ini, dan berbagai peralatan digunakan. Ikhtiar mengamalkan gaya hidup sehat ketika pandemik juga disarankan kepada kita. Pandemik COVID-19 ini memberikan impak yang amat besar kepada kesehatan mental setiap individu di seluruh dunia, dan tidak terkecuali rakyat di Malaysia ini. Setengah individu berisiko tinggi mengalami masalah mental, termasuk kemurungan, terutama bila berada dalam keadaan stres yang melampau dan isolasi daripada rangkaian sokongan keluarga dan sahabat andai, yaitu lockdown. Sekiranya kemurungan ini gagal dikenal pasti, dirawat dengan baik, ianya boleh meningkatkan risiko tingkah laku bunuh diri. Terhadap peningkatan dalam kes bunuh diri dilaporkan di Malaysia pada tahun 2020 sebanyak 631 kes, berbanding dengan 2019 itu hanya 609 kes. Setakat Mac lalu tahun ini, jumlah kes bunuh diri dilaporkan sebanyak 336 kes. Pada masa ini kita sudah di bulan November, dan ada kes-kes yang berterusan dilaporkan kepada kita. Inilah antara kesan yang sangat besar yang kita dengar atau kita hadapi pada masa sekarang ini. Justru itu, peranan keluarga menghadapi cabaran sangat besar. Bagaimana? Yang pertama, menangani situasi ketidakpastian atau uncertainty. Cara menangani kerisauan terhadap ketidakpastian bukanlah dengan cara menjauhkan diri daripada ketakutan tersebut. Ibu bapa berusaha menjadi teladan dalam mengurus atau menangani kerisauan dalam menghadapi ketidakpastian bersama dengan anak-anak. Perlu mempunyai minda sedar, senantiasa fokus kepada apa yang sedang berlaku, dan tidak membiarkan diri kita dalam situasi yang menjadi lebih buruk. Nah, sekiranya ibu bapa senantiasa cemas, gelabah, menunjukkan kebimbangan melampau, berfikiran seolah-olah seperti bencana akan menimpa, maka sudah pasti anak-anak akan memerhati dan mengikuti cara yang demikian. Jadi peranan ibu bapa itu penting. Yang kedua, peranan kita adalah belajar bertenang atau senantiasa bertenang. Bijak memilih apa yang perlu dibaca pada masa ini. Tanggung jawab kita sebagai ibu bapa adalah memperoleh maklumat bagi memastikan
jaminan keselamatan keluarga. Dan perlu kita ingat, seharusnya kita berpikiran lebih jauh dalam memilih apa yang kita baca di atas talian yang berguna dan sumber yang sahih. Mungkin boleh ditetapkan had berapa banyak bahan bacaan yang diperlukan, diikuti, dibaca setiap hari. Sekiranya ibu bapak melihat berita di media sosial yang membuat kita semakin gelisah, berhentilah seketika. Fokus pada apa yang sedang kita lakukan. Senantiasa ingatkan diri, kita sedang melakukan sesuatu yang sangat bermakna. Dan ini mengurangkan risiko dengan mengamalkan jarak sosial dan memastikan kebersihan diri, keluarga terjaga, anak-anak selamat. Fokus kepada apa yang berlaku pada waktu ini. Tengani apa yang berlaku sekarang. Berhenti seketika sekiranya kita merasa mula terus berpikir, macam mana kalau ini terjadi? Apa yang berlaku kalau ini terjadi? Dan pelajari teknik untuk membantu kekal tenang. Kita perlu ada rutin harian yang boleh mewujudkan kebersamaan keluarga ataupun bonding family, seperti bersenam, makanan seimbang, beribadah bersama-sama, persekutuan keluarga melalui online. Lihat atau libatkan mereka dalam pelayanan. Tidur yang mencukupi sangat perlu supaya kita dapat mengatur mood kita, mood keluarga kita, dan mengurangkan kerisauan mereka. Sekiranya rutin sebelumnya tidak dapat dilakukan karena pencegahan COVID-19, kita perlu lebih fleksibel dan senantiasa ingatkan diri, hidup ini perlu diteruskan untuk sesuatu tujuan yang amat penting. Jadi semasa pandemik ini, saya dan keluarga melakukan aktiviti yang kami bersama-sama suka lakukan, seperti melancong, dan kami telah membuat pelancongan secara online melalui beberapa documentary di YouTube, relaxing walking di YouTube, dan beberapa tempat di luar negara, termasuklah Israel. Sebenarnya sebelum pandemik saya telah membuat rencangan untuk lawatan belajar di Israel, tetapi karena pandemik semua itu terbatal. Dengan demikian, bagaimana saya dapat meneruskan pembelajaran ini? Terdapat dokumentari yang baik yang boleh diikuti melalui online, dan itu caranya bagaimana kami sekeluarga dapat bersama-sama atau bonding bersama. Kami juga belajar bagaimana bahasa di asing di luar negara yang lain, makanan mereka, budaya mereka, dan melakukan hobi kami masing-masing semasa pandemik ini. Jadi kita dapat melakukan banyak perkara sebenarnya walaupun kita senantiasa berada di rumah. Yang ketiga, perhatikan peka perubahan emosi, pikiran, dan tingkah laku anak-anak. Anak-anak yang merasa risau dan takut mungkin tidak menunjukkan gejala yang ketara. Karena apa? Mereka mungkin tidak tahu bagaimana cara meluahkan apa yang mereka rasai. Nah, sebagai ibu bapak kita harus peka
pada kepelbagaian ekspresi perasaan, risau, takut pada anak-anak kita yang wujud dalam pelbagai rupa, bentuk, atau reaksi mereka. Kerap kerisauan ini mereka akan bertanya, itu oke kah? Di sana oke? Datuk Nini di kampung oke? Nah, itu cara mereka memastikan dan coba bertanya, mendapatkan kepastian dalam keadaan-keadaan pada masa sekarang ini. Kerap juga terjadi sakit fisikal seperti pening kepala. Nah, ini yang sederhana, tetapi ini menunjukkan akibat daripada perubahan emosi, tingkah laku mereka. Moody, cepat marah, kerap mengantuk, sukar tidur, dan lain-lain. Mungkin boleh gunakan teknik ini. Bagi anak-anak yang masih kecil, belum berupaya meluahkan perasaan mereka, ibu bapak mungkin boleh membantu mereka dengan menggunakan carta mode atau gambar-gambar dan mengetahui apakah perasaan mereka, apa yang mereka rasai. Menggunakan carta. Bagi anak-anak yang sudah pandai meluahkan perasaan mereka, boleh mengajukan soalan. Perasaan risau itu akan membuat kamu tidak dapat melakukan yang kamu suka pada hari ini. Atau dengan anak remaja pula, mulakan dengan pertanyaan seperti ini. Mama, Bapak ada membaca di internet, dan saya ingin bertanya dengan kamu rasa macam itu kah? Kamu juga melakukan demikian kalau kamu boleh? Nah, ini semua teknik yang kita boleh pelajari untuk peka kepada perubahan emosi, pikiran, dan tingkah laku anak-anak kita. Peranan ibu bapak sangat penting untuk memastikan anak-anak kita dalam keadaan yang selamat. Yang keempat, komunikasi yang baik dalam menangani kerisauan anak-anak. Adakan struktur harian bagi mengelakkan mereka mudah merasa bosan dan timbul kebimbangan. Karena tidak boleh pergi jauh, hanya di kalangan satu ruangan yang ada pada kita di rumah kita. Pastikan kita mempunyai jadwal untuk mereka, selang-selikan aktiviti-aktiviti di rumah seperti melakukan kerja dan menciptakan sesuatu yang menyeronokkan bagi mereka, rehat yang cukup bagi peluang mereka untuk berinteraksi kawan mereka walaupun di atas talian. Elakkan daripada memberi terlalu banyak jaminan yang kita sendiri belum pasti, supaya kita tidak terperangkap dengan keadaan semasa, karena kita tidak tahu akan terjadi pada hari-hari yang seterusnya. Jadi kita elakkan memberi terlalu banyak jaminan kepada anak-anak kita. Sebaliknya, ingatkan anak-anak supaya senantiasa melakukan sesuatu di dalam kawalan mereka, seperti menjaga kebersihan diri, duduk di rumah. Galakan mereka senantiasa fokus dan menikmati apa yang mereka sedang lakukan. Kamu enjoykan lakukan ini, seperti itu. Yang terakhir, ibu bapak harus menjadi teladan. Ibu bapak menjadi teladan cara menghadapi situasi ketidakpastian. Nah, sekiranya kita merasa cemas dan tidak tenang, carilah kaidah yang sesuai untuk Anda sendiri, untuk kita sendiri, untuk kekal tenang, seperti memperhatikan persekitaran, menggunakan deria yang ada pada kita, berkongsi kerisauan dengan pasangan kita, suami istri, dan ahli-ahli keluarga yang lain. Pandang ujian COVID-19 ini dalam positif.
tempo kawalan pergerakan sebagai satu peluang untuk melakukan sesuatu yang lebih produktif, menjalinkan dan merapatkan hubungan dengan anak-anak, melakukan aktiviti yang menyeronokkan bersama mereka. Mungkin pada masa dahulu dengan jadwal yang ada pada kita tidak dapat meluangkan masa bersama dengan anak-anak karena kita selalu berada di luar bekerja dan sebagainya. Tapi inilah masa bersama-sama dengan mereka. Luangkan masa yang berkualiti dengan mereka, walaupun kita juga bekerja daripada rumah. Ibu bapa menjadi model dalam kesatuan dengan tidak menuding jari sewaktu berlaku masalah. Kenapa? Penceraian meningkat semasa pandemik. Bukan saja di negara kita, tapi di negara luar juga terjadi. Ambillah prinsip bersama-sama mengarungi di masa susah ini. Pada waktu menghadapi masalah, sekali lagi, janganlah saling menuduh, saling menuding jari. Karena masalah ini terjadi disebabkan kamu, ini kamu tidak laksanakan, itu kamu tidak lakukan, ini kamu tidak jaga. Elakkan terjadinya pertelingkahan sesama kita sebagai suami istri. Karena sebagai ibu bapa kita harus menjadi model yang baik. Jadi teladan dari cara berkomunikasi seperti nada suara atau tone suara dan sebagainya. Kami juga menghadapi keadaan-keadaan seperti ini. Tetapi kami terus menyerahkan hidup kami kepada Tuhan sepenuhnya dan minta Tuhan memimpin kehidupan kami setiap hari. Sehingga pada waktu salah satu daripada kami memiliki nada suara yang lebih keras, maka seorang merendahkan hatinya, sehinggalah keadaan itu tenang dan selamat untuk berkomunikasi, memberitahu keadaan yang sebenar, dan perkataan untuk saling memaafkan itu sangat perlu di dalam kehidupan kekeluargaan suami istri, anak-anak di dalam sesebuah keluarga. Peranan ibu bapa, jadilah teladan dalam cara berkomunikasi dan berdoalah kepada Tuhan agar Dia memberikan perlindungan, ketabahan kepada kita menghadapi situasi mencabar ini. Prinsip yang kita boleh aplikasikan dalam menghadapi masa yang mencabar ini. Mazmur 23. Jadilah domba yang hanya taat kepada gembalanya. Domba selalu dipimpin oleh gembala mencari makanan, karena domba tidak mengetahui di mana tempat ada makanan, tapi gembala tahu. Domba selalunya berhadapan dengan bahaya, tetapi gembala tahu bagaimana cara memberi perlindungan kepada domba. Domba tidak tahu jalan pergi dan jalan balik, tetapi gembala tahu dan senantiasa menunjukkan jalan kepada kita walaupun di dalam keadaan yang sesat atau salah. Marilah taat kepada gembala kita yang baik, yang kita kenal melalui Yesus Kristus. Semoga kita semua diselamatkan daripada COVID-19 ini. Tuhan memberkati.